Voilà, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Comme vous le constatez, je suis en direct à Mamou. C'est votre Mariam Touré. Je suis en train de vendre les pommes de terre en ligne. Ko dana hami ɗo makko travaux, pardon. Tuttu ɗum ɗon. Acci addu mo ɗo Allah ñe golle, mi frigo yo ari ga. Tuttu ɗum min ni. Tuttu ɗum. Addi ɗo. Aɗo. Allô? Waleykum salam. Ko hombo? Mamoudou am. Honɗum? Moodi acce haala mo e min ni yo lañe golle haale mo e mi alaa nande. Awa mi nodditay on lañe golle taw. Daroro ni. Voilà, musidɓe, je suis de cœur avec vous. Donc, ara, j'ai déjà commencé la vente en ligne. Oɗo sac déjà ko T6 yaata. Oɗo kadi sac ko Mamoun ɗo. Mamoun Balia. Le sac, c'est à 300 000, le sac de 30 kilos. Les commandes ont déjà, ils ont déjà commencé les commandes, hein. Madame Adama. Min ni fii sac yahi ɗon Conakry, fii Madame Adama, ko honto e Conakry? T7, jooni yaay han, yaay han Kaabele. Awa, jooni mi noddi kadi ɓe e Mamoun, deux sacs, on jaaraama nan. Merci. Barka. Allô? Jam tun? Alhamdulillahi, lañe golle taw nani? Oui. Madame, sakji ɗin ko 30 kilos e 40 kilos nani? Ko min Mariam ni goy, ko min wonɗo yoddude e mum. Ko min Mariam ni, ko min woni waɗde commande ji ɗin. Awa. Donc, habboto jooni, haa mi gayna waɗde commande ji ɗin. Ok, si mi gayni, mi anndinay on. Voilà, musidɓe, haray ko non woniri, lan salmini on, lan jarni on, muraadu mo, est-ce que na ɓe arani pomme de terre? Na kamɓe ɗon ara, ara ɓe sac pomme de terre on. En tout cas, musidɓe, ko fiyol mon landaade, lande ɓe, parce que mi noddi ɓe a fii pomme de terre ɗen. Les deux là aussi commandé quatre commandes, cinq commandes. Je précise pour les gens qui m'appellent, onon wonɓe lan e noddude ɓen. Là, je suis en direct, là, il y a des pommes de terre. Quand je finis, que je vais recevoir les appels, s'il vous plaît. Vous avez le 629 88 43 94. Haray kono mi holliri on ni. Il y a combien de kilos là-bas? 32. Tanti, mi waɗi koye commande pomme de terre on, deux sacs ɗin ɗon, 40 kilos, 40 kilos ka. Allo? Aw, jooni addane lan numéro ji ɗin ko yahata ɗon, Conakry, ko on to e Conakry? Ko on to e Conakry? Awa, inno ɓe jooni yaha yankaaɓe le nani. Ii, mi waɗi commande. Allo? Madame, no menteni commande on mi winda? Innde nden ko on to? Ko on no? Min Yaya Ante Sisawa. Bambeto, ok. Madame Balde ne? Ok, an jooni. Ok. Donc, ça fait quatre, cinq, six. Six commandes déjà. Ça reste beaucoup de... Aujourd'hui, j'ai plus de 50 sacs à vendre. Réveillez-vous donc. On va vendre nos pommes de terre. Oui. Jam tun ko homɓe? Oui. Awa, mi nodditay nani. Allo? On jaaraama? Oui. Yiide représentant amen on ton. Awa. Oui. Oui. On jaaraama. Jam tun ko homɓe? Ko mi Mariam Ngoy, kon faallo. Ah, vous voulez combien de sacs? Sac de 30 kilos, c'est à 300 000. Deux sacs, ko honto yahata? Awa, yaha yankaaɓe le nan. T8 ko, en tout cas, c'est soit K-Belle maa T6, goɗɗum e mum. On faamaali, on anndi ko jemma no gasa o yarta. Je peux pas prendre la garantie. Mais ko ɗe jippotoo ɗon ko soit ka K-Belle, ka gare routière maa ɗum T6 ɗon, ka station. Ok. Innde mon nden ko honno? Monsieur Baldé? Numéro on bo. Eyi. Ok. C'est bon, oui. Donc, si vous payez, vous faites la capture sur WhatsApp. Sur le numéro là, je fais la commande maintenant. So Balde Baba Omar ne, in ɗon T8 ka. Awa, in jooni. La wende. So Balde Omar. Ɗiɗo joyi non ko ma nan ɗo men. Joyti walla? Merci à vous, monsieur Baldé. Deux commandes de 30 kilos, 30 kilos. Ouais. Merci à vous. Donc, Monsieur Omar Kodila. Les commandes qui sont là. Et là. Ça vient de commencer, mes amours. Faites vos commandes. Dama na be kimben. Voilà, mes amours, comme le constatez, les deux sacs là, 40 kilos. Il donne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Huit sacs commandés d'abord. Continuez, j'ai plus de cinq sacs. Mi noddi ɓe, ɓe Mamou Ngago, ɓe arande o. Awa jooni ɗon no, awa jooni ɗum ɗo yaayante 600. Awa. Merci. Ah, merci mon frère. Merci. pour tout. Donc, haray mani commande ji mon ɗin, maintenant j'attends le numéro, donc déjà, on a numéro ɗin. D'accord, les deux commandes 30 kilos, 30 kilos. Ok. En tout cas, mes amours, merci pour la confiance. Continuez à faire vos commandes. On va écrire. Allô? Waleykum salam. Min ko amɓe. Ndaarano ka sac goɗɗo 30 kilos yawo Ɲagara. Ɗiɗo ko ƴettaama. Ko ɗiɗo ƴetta. Ƴetta hen gooto. Voilà, musidɓe, en tout cas, merci à vous pour la confiance. Et merci pour l'attention. Madame Baldé, les deux sacs, les huit sacs là sont commandés. Min ya immo ɗon, on tini selu o, e peut-être no ganaje. Immel. Hannde ɗo mi ronki ɓiyal mi sella kono ngal musidal moƴƴere. En tout cas, merci à tous pour la confiance. Merci pour l'attention. Je vous demande de faire vos commandes. Oui. Donc, monsieur Baba Alpha, vos commandes sont déjà disponibles. J'ai pris deux sacs pour vous de 30 kilos, 30 kilos. Et madame Hawa qui doit recevoir aussi un sac de pommes de terre à la T7, pardon. Donc, c'est disponible puisque c'est payé. Je vais même noter. mindi. Neeɓata. Oui. Jam tun. Jam tun. Awa, lañe golle taw. Min lañe golle taw, jonde on nodditera, lañe golle taw, lañe vente en ligne. Allo? Ari yaadaani oɗo ka radio. Il y a combien là-bas? 40? Moins. Les 33 000. A waɗu 30 kilos. O saabi on nga ɗo? O yano dala bay no saabi on nga? On boni taw. Awtoy. Mi laati sa awtitoye. Awtitoye. Ko hannde o duwano gonɗi soɓe. Abla no yeddana ba memo ka laawol mo arde o. Min mi yetto tuma je finis ici d'abord. Awa, en fotta e lero. En tout cas, je finis de vendre ça d'abord. La waɗe commande ɗi. Woɓɓe no wayli ma de. Si vous appelez une seule fois, je vais vous rappeler moi-même. Hannde mi sellaa on.